Pachani, awki, wali, chacha. En este caso, yo warmi. Ya tenemos también yatichiri, ¿no es cierto? Que nos acompaña, ¿ya? En la derecha siempre va a estar el hombre y a la izquierda siempre va a estar. ¿A dónde va a estar? La mujer, la izquierda. A la izquierda. Ch'iqa, acuérdense, ch'iqa jupi. ¿Se acuerdan? Bien, entonces vamos a dar inicio. Me van a pedir también para su estudio, ¿ya? Para su buen progreso, todo, iniciativa buena, la salud. Gladys, la profesora Gladys, es la OA y Juntos. Va a quemar esta cajita, como lo explicó ella, se quema a la amanecida. Puede echar el, eso es más bien para nosotros, para la escuela. ¿Esto para la escuela? Sí. En las cuatro esquinas, siempre de la derecha. Pachamama, yuspärasmawa, wali suma yapunaka, uywanaka, churit mistaxa, jichhasti willka tatak kutt'aniraki, jumar ch'am churañamataki. Coloca en la hojita y lleva, y te pones un dulce, saca un dulce ahí y te pones acá, acá, acá. Maya yuqaya jutam. Saca tu hojita. Ah, ya viene listo. Fuerte, a ver, más acá, más acá. Willka tata, walpin juma kutintaxa, jumaw Pachamamaru aka maraxa ch'amanchataxa, wali suma yapuniñasataki. La hojita coca ahí, ahí. Y sácate un dulce, sácate un dulce acá y ándate al lado de ella. Ya, yuqaya. Mirando al sol. Ya. Allá está el sol, allá. Allá. Ya, fuerte acá, acá. Ya. Fuerte. Wali suma willka tata, juman lupimampi yanaptasiñjita, suma yaminataki. Por favor, Padre Sol, ayúdanos a que nuestras cosechas sean buenas. Ahí en la hojita, ahí. Ya, saca, saca el dulce aquí. Y Mía. Acá usted, acá. Más acá, cerca. Fuerte. Wali suma willka tata, yanaptaniñjita, taqi ch'amañataki, suma yatiqañataki. Por favor, Padre Sol, con tu calor ayúdanos a tener las fuerzas para ser mejores estudiantes por el futuro. Ya, ahí. Y ahí, sácate un dulce acá. Y Mía. Wali. Los dulces acá y ándate para allá. Dulce. Por acá. Ya. Taqpachani. Wali kusisiñawa. Jallalla, levanta la mano. Jallalla, jallalla. Pagarpa. ¿No es cierto? El q'uphiraña, ¿ya? Para nuestro Tata Willka, para los cerros tutelares, para todo el alaxpacha, la Phaxsimama, Warawaranaka. Ya. Alaxpachat qullan awki, taqi chuymampi, nayaxa akanxa yupaychanipxsma, aka wawanakamasaru, suma jakaña churma, ukhamaraki suma mayañanaka, nayraqataru sartañapataki, suma thakinchaña, jupanakawa, wawanakaxa, qhipurunakanxa tawaqu warmi wawanaka ukhamaxarakiniwa. Suma jichhüruxa, suma chuyma luq'inchata, ukhama churawayma aka wawanakasaru. Suma katuqt'ata Tata Willka ukhamaraki, suma amt'ata, manq't'ata aka allchhinakama. Bien, estoy pidiendo, ¿no es cierto?, para ustedes, para que sean buenas personas para futuro, personas inteligentes, con sabiduría, conocimiento de nuestros ancestros también, que hoy estoy compartiendo, ¿no es cierto? Porque acá ustedes tienen que ser los mejores hombres y mujeres para el futuro. Wali wawanaka, y para la salud también. Que acordarse de la Pachamama, la Pachamama, ¿ya? Esto es para la tierra, se hace así nomás. Ya, cooperaña. Usted también, yatichiri Omar. Sí, sí, esto se va, porque esto es para que haya alta producción, que no falte agua, la agricultura, la ganadería. Es acá, ¿no es cierto? Nuestro tata willka, que sea bien recibido, suma katuqt'atakipxanaya, suma umt'ata, manq't'ata, aka allchhinakama, jan abrasiñapxamti, taqi chuymampi, suma katuqt'atakipxanaya. Jayaya, Qullana Aymara. Jayaya. Que se reciba, que se reciba suma uru, suma urukipaya. Se van a quemar mañana. Espero estar sanos aquí en nuestra escuela. Lo importante es la salud. Con buena salud nosotros podemos aprender mucho más. Así que es importante, esta ceremonia tiene eso, ¿ya? Abrácense para ustedes solitos así, ¿ya? Bien abrazado. Pero antes de eso, por favor, la manito al sol, ¿ya? Alaxpachtata wawanakamaru, suma churakma, chuma ch'ama, taqpach wawanakamaru, ukhamaraki. Jayaya. Jayaya. Bien, wawanaka, fuerza, energía para todo este año. Estudien harto. Ustedes son muy inteligentes y vamos a salir adelante. Y a cuidarse. Bien. Agradecemos a nuestra yatichiri Gladys Vázquez. Le brindamos un fuerte, caluroso aplauso por la hermosa ceremonia que ella nos ha brindado y sobre todo nuestro gran agradecimiento. Recibimos con un fuerte y caluroso aplauso a la profesora Gisela Rojas. Asignatura de Lengua y Cultura de los Pueblos Originarios, yatichiri Gladys Vázquez. A continuación, los alumnos del séptimo año A nos brindarán el hermoso baile de Cacharpaya. Queridos alumnos, por favor. Saludando también a las profesoras Yatichiri Vázquez y Sandra Vildoso, quienes la han guiado en esta hermosa coreografía.